dawq nav-awr sardawq ghov ni. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Gar jawr-eu deuq maqaer, ba irkanr paw jawr-eu deuq maqaer, Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma arlawq. Haleluya! Haleluya! Aqmeq, aqmeq. Hae khoerjeq mrshawq aqduimaf tiqkawv lof-aer shaqdui dui-eu tser mr-eu jeq laer garkawv uqdzan taq-awr nae dzawgeuf ma arlawq. Heu-aq, Ardanq bae sanqbof deuvma 22 lafkhoer anr-eu garkawv mae. การทดสอบที่ยากที่สุด Maqsiq, nawq-eu daefzir gharduq nawq-anr bi tser mr-euq shaqdzaeq dzaeq-eu, shaqdui dui-eu aqgeu jeq aqgeu pov law maqsiq arlawq. Haeq heu heupov-aq, Aqbyaqhaq-eu gharduq tser mr gar yadaq-eu shaqdzaeq dzaeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-euq de. Shaqdui dui-eu tser mr-eu jeq laer tiqpov par aer sher. การทดสอบที่ยากที่สุด Tiqpov navnav teunav nav maqshaq-eu gar khawfni-euq coq-ir-awr nae ghaq baq-ir nya. Aerlaw hawrkhawf, Aqbyaqhaq heupov bi tser mr-euq baqdanae, nuijan aqda laer bikur-eu khoer geur-a. Arlawq, aqjeq mirnae nuijan aqda laer kur-eu nga, aqjeq mirnae nuijan aqda laer kur-eu tsaq nga laer dovlar-eu mae arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59. Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. สดุดีบทที่ 119 ข้อ 59 บอกว่า เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Hae aqkar dawq-anr nae tiqpov par gui ma arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59, tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Miqyaer-euq dawq ngaq-euq aqkuir can gar bi ga tsaqle-euq maqngeur. Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq-eu nga laer ngaq-euq aqkuir ciqpyawr khof laf ma. Miqyaer-euq dawq-aq, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq laer aernar, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma. Jaqmyawf taqmyawf aer mirnae jaqmyawf maqmyawf. Smrkhoeq taqkhoeq aer mirnae smrkhoeq maqkhoeq. Aqmeq. De teumirnae, ghawqmya ghaq yaerbof gui-awr nae yawqha garma-anr yurpyawr tsaq-eu laer pyawq-a. Aerkhawf teu-aq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq maqtaq ni, aqsurghaq-anr dawqpaeq taq-eu nya. Yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr nae daef-eu tsawrhaq deuq taqpyeuf arlawq. Teumirnae, tiqpov par gui ma tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taq-aer dawq nae, เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Aqmeq. De khoerjeq nawq-euq aqkuir teu-aq, Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr nar maqlaeq-ir-a. Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae teumirnae dzaw-eu ma arlawq de. Laf ngaejawr, Ardanq bae-eu deuvma 21, Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-eu mae. พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ laer garkawv-awr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq khoer arlawq, aernya-eu mirnae zawr muiq-eu mae arlawq. Hae tiv aqjeq laer aqjeq laer dzawgeuf le laer, aryamq saqlar ngae Miqyaer sarjax mrbyan-eu mae. Nyir, shiqshaq maqngeur-eu saflar-anr ya ciqcu huiq-eu mae. Smr, shiqshaq laqkhaq caer-eu jeq ya pyaeq peuq-eu mae. Oe, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar ya jan-eu mae. Ngar, Miqyaer hawr-eu aqcawq-anr ya cawq ghoer nya-eu mae. Hae nawr laqkhaq caer caer daefmawf nar, Miqyaer nae nawq-anr bi lavuir mawf nar, hae heu oeq jeq ngaq jeq dzawgeuf-eu ma arlawq. Nar, dzeurlaf jawr-aq, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 21 heu jawr-aq, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 22 de, shaqdui dui-eu tser mr-eu jeq laer tiqpov par aer sher. การทดสอบที่ยากที่สุด Haesher aqburzaq heughaq arlawq, aqyawf-euq ตุ๊กตาหมี jav nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur, Aqbur-or, nawq-eu ตุ๊กตา ngaq-anr bifnaeq laf-awq. Nar, aqbur aqzaq ghaq jeq laer aer nga. But I love it, God. Aerkhawf Miqyaer-or, ngar ngaq-euq ตุ๊กตาหมี-anr gaq-eu beu. Nar, Miqyaer, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae shar-eu nga. Aqburzaq heughaq jav-eu navmaqtser huiq-eu jeq, muiqdzaeq-eu jeq, poeqdzaeq-eu jeq bifnaeq mawf-eu mirnae, hae heu mae. Maqsiq Miqyaer nawq-anr tiqjeqpaq bifnaeq laf, pyaeqdzae peu-awq, taqyaf peu-awq laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer nawq-anr khaeq mawf mirnae maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr maqgaq mirnae maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer nawq-anr gaq-eu mirnae, muiqdzaeq-eu jeq, poeqdzaeq-eu jeq, huiqdzaeq-eu jeq guiqlanq bifnaeq mawf-eu mirnae-a. Aqmeq. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq yawqjeq navluf pyaeq peuq-eu nuijan anr-awr, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar geufmawf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr nae aqjeq geufmawf-eu la laer aernar, aqdui-euq nuijan geufmawf-eu mae. Aqyawf-anr jan-eu gar geufmawf-eu mae. Aqjox ghae nuijan, yawqjeq navluf pyaeq-awr nae aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu gar, khoernavni jan-eu nuijan geufmawf-eu mae. Arlawq, hae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tsermr-euq teu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr gaq-eu mirnae, Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv mawf-eu mirnae, Aqbyaqhaq nuijan anr nga laq? Arnavni jan nga. Yawqjeq navluf pyaeq ka peuq-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu nuijan khoer anr nga laq? Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr tsermr-eu jir heu mae de. Nawr aqyawf-anr jan ma laq? Arnavni jan le. Aqyawf-anr jan-eu mirnae, nawr jav-eu jeq pyaeq ka peuq ma laq? Aqyawf-euq dawq narhaq geuf ma laq? Aqyawf-euq dawq narhaq geuf peuq ma laq laer, haeq heu dawq mae. Teumirnae, shaqdui dui-eu tsermr-eu jeq laer aernar, haeq heu mae. Miqyaer aqdui aqyawf-anr jan nga laq? Aqyawf-anr jan-eu khoer, aqyawf nae aer-eu jeq pyaeq peuq nga laq? Aqyawf aer-eu lof-aer geuf peuq nga laq laer tsermr luf-eu mae de. Teumirnae haeq, Aqbyaqhaq aqyawf aqli tiq ghaq, aqyawf-euq zaqyo Irtsav, arlawq, Irtsav laer kur nar, Irtsav laer nar aqjeq laer aermawf-a laer, lawq uir, li uir, laqkhaq caer-eu, aqyawf laqkhaq caer-eu khoer, arlawq, pyaeq ka peuq nga laq laer, arlawq. Teumirnae, haeq nymq-mr hawlar ma, arlawq, shaqdui dui-eu tsermr-eu jeq, การทดสอบที่ยากที่สุดที่อับราฮัมได้เจอ Heu, ardanqbae-eu deuvma yawqdeuv navluf yawmuiq mae. Aerkhawf, haeq heu deuvma ngar dzaeq Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae aqjeq mirnae nuijan aqda laer kur-eu nga laer byacaevni dovlar de, arlawq. Lurkaf deuvma 14 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngaq-euq maeqnan cantae lar-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq aqma aqda, miqzaq, zaq, maernmr dmrma hawr-eu yawqha-euq daefzir-anr maqbyaer nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq lafyaq baf-awr ngaq-euq maeqnan maqcan tae lar nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr geufle laer nar, yawqjeq navluf yabyaer dzae peuq-a de. Kalizaq geuf-aq, Miqyaer-euq zaq geuflar, tiqjeq maqya bif-a, tiqjeq maqya byaer-a. Miqyaer nawr jan nar, aqyawf hageuf naeqlaf mae. Aerkhawf, Kalizaq geuf-eu teu tiqjeq maqya jir-eu khawf, Kalizaq pyeufle laer nar, zaqlanr pyeufle laer nar, yawqjeq navluf yapyaeq dzae peuq-a, yawqjeq navluf yapyaeq taq peuq-a de. Teumirnae, haeq Aqbyaqhaq aqdir aqmar Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf nga laer aqgar nae mawrlar laer aernar, Aqbyaqhaq shaqdui dui-eu tsermr-eu jeq-anr aqyawf ghaqler nya-euq mae. Aqyawf ผ่าน, aqyawf สอบผ่าน arlawq. De irnov haw-ir ma. Tsermr-eu jeq hawr-eu murjur jur-eu teu durler laqlaq beugar laqlaq. การทดสอบกับการทดลอง เป็นสิ่งเดียวกันไหม เป็นอันเดียวกันไหม เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร Hae, dzawgeuf-eu yaw ardanq bae-eu jeq-anr ur-ir ma de. Shaqdui dui-eu tser mr-eu jeq dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq yawbae jeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer zmq-eu tsawrhaq-aq, tser mr-eu jeq-anr yamawr-eu mae. การทดสอบที่ยากที่สุดเนาะ อันที่หนึ่งก็คือคนที่พระเจ้าจะใช้นั้นต้องได้รับการทดสอบก่อน De. Teumirnae shaqdui dui-eu tser mr-eu jeq laer aernar, Miqyaer nawq-anr zmq le laer nar, Miqyaer nawq-anr tser mr-a. Miqyaer nawq-anr tser mrluf nga laer nar, Miqyaer nawq-anr zmq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae maqsiq nymq-mr nawr Miqyaer nae tser mr gar tiqjeq nav-anr yamawr luf-eu law maqsiq. Ghaq taqbaq de. Miqyaer nawq-anr tser mr-eu gar yamawr luf nar, Miqyaer nawq-anr zmq mawf-eu mirnae nga, Miqyaer nawq-anr zmq-eu laer ghae nga laer nawr noeqmawr-awq. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 7, tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, miqdzaq nae tser mr haw-euq khawf, cawv-ir nya-eu shuir navmaqtser poeq-eu, nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar ngar laer, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. De teumirnae, nawr jan ma aer-eu teu, aqdir jan-eu gar aer-eu ma laq? Nawr aqdir jan-eu nga laer aqjox mawrlar la aernar, tser mr-eu jeq jav-eu mirnae taef-aer mawrlar-eu mae. De, tser mr-eu jeq jav-eu baqda mirnae, nawr aqdir jan-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqbyaqhaq jan-eu mae laer aer-eu khoer, Miqyaer-anr arnavni jan nga, aqjox-aer jan nga laer-aq, tser mr-eu baqda mirnae taef-aer mawrlar-euq mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 13-anr tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq na murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer ngaq-anr murjur jur-eu nga laer taq-aer. Aqjeq mirnae aernar, yawdoer jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya-eu uqtaf, Miqyaer-aq, tiq ghaq-anr-iq murjur maqjur-a. Hae teumirnae, tser mr-eu jeq hawr-eu murjur jur-eu jeq durler mae laq? Maqdurler-a de. Aqjeq jeq maqdurler-eu nga. Aqjeq maqdurler nga laer aernar, aqsurghaq-anr nae oe-euq laq? Tser mr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-a de. ข้อสอบเนี่ยมาจากครู แต่ไม่สอบ ชวนหนีไปเที่ยวนี่มาจากเด็กเกเร Or lar mir-a laq? Tser mr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-aq. Aerkhawf murjur jur-eu jeq-aq, aqgeu gar nae lar-eu tsaq. Naef saqdaq-anr nae, mirtsaq-anr nae, shiqshaq-anr nuikhanr nae la de. Teumirnae, tser mr-eu jeq-aq, yawmuiq mae. Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mawf-a. Aerkhawf, murjur jur-eu jeq-aq, nawq-euq yawdoer jeq bidov lar mawf-a. Ok, aqjox beugar nya laer, tser mr-eu jeq aqjeq bidov lar mawf-a laer Miqyaer. Nawq-euq yawmuiq jeq bidov lar mawf-a. Nar, murjur jur-eu jeq lawr aqjeq bidov lar mawf-a? Nawq-euq yawdoer jeq bidov lar mawf-a. Nar, aqjeq ghae-eu laer aernar haeq heu mae. Uqshoe aer-eu khoer, tser mr-eu jeq-aq, nawq-euq yawmuiq jeq bidov lar mawf mirnae, nawr gaq-eu jeq bidov lar mawf mirnae, nawr jan-eu jeq bidov lar mawf-eu mirnae. Aerkhawf, murjur jur-eu teu-aq, maqmuiq-eu jeq bidov lar mawf-eu mirnae, maqjan-eu jeq bidov lar mawf-eu mirnae, maqgaq-eu jeq bidov lar mawf-eu mirnae, nuima maqkeuv-eu jeq bidov lar mawf-eu mirnae. Nar, aqgar nae beugar la aernar, tiqpov navnav de, tser mr-eu nga laq heu, murjur jur-eu nga laq laer maqsiq lar-eu jeq khawf jav nya-eu bawm. Teungae, aqgeu gar nae ir-a aernar, nawq-anr nae ir mae, ngaq-anr nae ir mae, aqdui-anr nae ir-a. Aqdui nuima aqjox-aer taq-eu le. Maqmuiq-eu jeq keuvle teurle-euq heu baqdanae ngaq-anr bi lavcawv le laq? Bi lavcawv le laer nar, murjur jur-eu jeq pyeuf-ir. Bi lavcav le laer aernar, tser mr-eu jeq pyeuf. Ngaq-anr keuvle teurle-eu heu jeq nae ngaq-anr bi lavmuir le laq? Bi lavmuir nar, murjur jur-eu jeq pyeuf-ir-awr, ngaq-anr bi lavmuiq le laq aernar, tser mr-eu jeq pyeuf. Teumirnae, Miqyaer-anr nae oe-euq nar, Miqyaer nawq-anr ghaq bifnaeq laf-awr nae tser mr-eu jeq-anr bi ghaqler nya mae. Naef saqdaq-anr nae lar-awr nae murjur jur law hawr-eu khawfni, naef saqdaq yawdoer jeq bidov lar-eu laer laejae law hawrkhawf, Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar-awr nae, Miqyaer aqda bidav ler mae de. Haeq heu de khoerjeq ข้อสอบเนี่ย การสอบเนี่ย มาก่อนการเลื่อนชั้น Tser mr-eu jeq teu-aq, artiv bi gorler-eu laer keuvle-eu mae arlawq. Tser mr-eu jeq keuvle ghaq-euq taf nar, aqda davler-awr artiv gorler-eu mae. Tser mr-eu jeq teu yamawr mae. Murjur jir-eu jeq khawf yawqghaq navluf yamawr mae. Aerkhawf nymq-mr-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser mr-aq, Aqbyaqhaq ngaq-anr gaq nga laq, ngaq-anr jan nga laq, ngaq-anr aerdawq narhaq geuf nga laq. Aqbyaqhaq jan-euq mirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae, Aqbyaqhaq nuijan aqda laer aqyawf tsawrmyanr za-euq mae de. Haeqgar tiqkawv lof-aer gui ma. Ardanqbae deuvma 22 deuvzaq 1, 1, 2, 3. Garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser mr-eu laer aqyawf-anr kur-eu, Aqbyaqhaq-or. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngar heugar jawr ma. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Nawr gaq-eu nawq-euq zaqyo Irtsav, nawq-euq zaqyo tiq ghaq taef teu sheuq-awr, Morliryav mirtsaq-anr le-awq. Khoergar ngar nawq-anr aernaeq-eu gawqjawq tiqjawq-euq khoertav, aqyawf-anr dzanpuiv-awr lawr-eu jeq lof-aer ngaq-anr lawrnaeq laf-awq. Garkawv khoerdeuq dzeur-eu nar, aqjeq la aernar, deuvma 21 khoer lawr, Miqyaer Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar-anr lavuir ghaq-euq garkawv khoer dzeur-euq nar nga. Ghawqmyanrni, armyanni dzeur-ir-euq laer-aq, tiq ghaq yawduq duq-aer maqsiq nya. Ghoeq khof tser khof khof yaeq byanlar-euq, haeq-eu gar jawr-eu 13 khof khawvlar-euq armyav ghaq jawrle-euq aqsur sur-aq, 13 khof khawvlar-euq. Ok, ok, 13 khof khawvlar-euq. Tiq ghaq navnav aer-aq, khof yaeq byanlar-eu paq laer aer-a arlawq. Irtsav teu 13 khof khawvlar ngae, Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr nae, Aqbyaqhaq-or, nar Aqbyaqhaq jeq aer nga, Ngar heugar jawr ma. Aermawf-aq, Miqyaer-or, nawr le laq, ngar narhaq luf ma. Nawr aqjeq aer-eu laer ghae nar ngaeqnaeq laf-awq. Miqyaer kurluf mae de. Miqyaer kur-eu tersar narhaq sher. Miqyaer aqjeq aer-eu nya. Haer Aqbyaqhaq Miqyaer-euq tersar narhaq nya nga laer mawrlar arlawq. Nar Aqbyaqhaq ngar heugar jawr ma, ngaq-anr ngaeqnaeq laf-awq, ngar narhaq luf ma, nawr aqjeq aermawf le Miqyaer-or laer aer nar, guvlar paq-aer, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Aqbyaqhaq-or, nawq-eu zaqyo Irtsav teu, nawr zawr gaq-eu zaq tiq ghaq taef teu sheuq-awr nae ngaq-anr lawrnaeq laf-awq. Haer heu zanqler paq-aer tiq ghaq taef jawrgar aqjox bi lawr aer nga. Ngar aqli nyiq ghaq jawr-eu maqlawr naeq peuq nya. Ghawqmya ghaq jawr-eu tsawrhaq khawf maqlawr naeq peuq-a. Aerkhawf, nawr gaq-eu gaq-eu laer siqnya mae, aqjeq ghae bi lawr le laer Aqbyaqhaq pyaer mae laf. De, haer heu mae, Miqyaer, nawr nawq-eu tuvkavtav-anr gaq-a laer siqnya mae Miqyaer. Nawr nawq-eu mrmq-anr siqnya-eu nawr aqjeq-anr gaq-a laer Miqyaer, nawr ngaeq-aer gaq nar ngaeq-aer Miqyaer parhaw-awr nae, Miqyaer aer-eu ngaq-anr navmaqtser yawqjeq yawq-anr gaq le laq laer. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq nyiq dawq tiqdawq aer-a, Nawr tanqpanq aqma mawrkawr taq taef uqduq khawf taqtanq. Nawr yawqjeq yawq-anr Miqyaer navmaqtser tsergeuf luf nar, gaqluf nar, noeqtmq luf nar, nuima javluf nar haeq khoer mae. Nawr tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanqluf-eu teumirnae, Miqyaer nawq-anr aernaeq luf-a de. Nawr ngaq-anr navmaqtser aqgeu jeq-anr gaqluf-eu le. Yawqjeq yawq-anr navmaqtser ngaq-anr gaq ma laq. Dehaeq, Miqyaer aqyawf-anr tser mr ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq dzeurlaf ngae teupov taef-aer maqngeur, bi tser mr-euq jav. Ardanqbae sanqbof deuvma 11-aq, nawq-eu nymr nae dovlar-awq laer aer ngae, heupov-aq dawrcoeni maqir ni aqyawf taef-aer maqngeur, aqyawf da naeq-aer haqlav meuq-eu le-aq. Teumirnae ผ่านครึ่ง ไม่ผ่านครึ่ง arlawq. Deuvma 12-ir nga laer mar-iq, maef-eu shuf-eu jeq keuvlar-awr nae Miqyaer maqaer-eu gar Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir-aq, Miqyaer-or, aqjox daefdzeur nya nmr laer maqnarhaq ni, heupov jir laeq-ir-euq mae. Aqjox laeq-ir la laer aernar, heupov aqyawf-euq miqzaq anqdzaq paq-aer pyeuflar. Aqyawf miqzaq anqdzaq paq-aer nyiq pov myawf-a. Aqyawf arlawq sanqpaq Paqlawr-anr tiqpov, Ardanqbae sanqbof deuvma 12-anr nar, Aqbirmaqlaev-anr, Ardanqbae sanqbof deuvma 20-anr nar, aerkhawf ardanqbae ngae tiqpav ghaqler nya, tiqpav yawmuiq tiqpav maqmuiq-eu laer dovlar nar, maqmuiq-eu jeq khawf dovlar. Nar aerkhawf Ardanqbae sanqbof deuvma 13-aq, aqyawf tser mr-eu jeq-anr aqyawf daq nya, aqyawf nuijer jir-aq aqjox nga laer aernar, aqyawf-euq aqdur Lortav-anr mirtsaq mirmuiq bi tsergeuf-a awq mae arlawq. Nar deuvma 14-anr nga laer mar-iq, aqyawf guirdeuv deuv-ir peuq-aq, aqyawf-euq aqdur guirdeuv deuv gar bideuv ghaq-awr binyaef byov ghae-euq mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr nae guirdeuv deuv-ir-aq, aqyawf-euq aqdur-anr gaq-eu mirnae deuv khof laf-ir-aq. Haeq teumirnae tser mr gar Aqbyaqhaq Miqyaer-anr ghoe-awr nae ghaqler nya-euq mae. Nar khoertaef maqngeur-eu, mrmyawq kharngeur-eu pyurshuir myawqganq deuv-eu za-awr nae ghoflar ngae, Ardanqbae sanqbof deuvma 14 lafkhoer Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr damq khof naeq-aq. Nar khoernar, haer muiqlar maeq laer dur-aq, Ardanqbae deuvma 16-anr par-ir nya laer-euq, maqnyir par sheuq-aq. Aqyawf miqzaq nae maqnyir sheuqnaeq-eu mirnae haeq par coq-ir-eu mae. Teumirnae tsawqtoeq tsawqdav jav mae. Tiqghaq navnav ngar noeq-eu khoerghaq heughaq laer maqaer de. Yawmuiq nga, Sanqpaq Yeqsur hageuf ma, nuijan anr ma, bartirsaq hageuf ma laer aer nya laer, bartirsaq hageuf naeq nya laer, mrpaq-anr maqghae jeq mrtaq-aer nae jawr maqnga laf deuq. Aerkhawf tiqjeq maqnga, maeqhu paw daefpov daefpar-awr nae, teupov murjur jurlar gar, murjur jur-eu jeq nae bi ghaqlar-eu khawf, maeqhu paw Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awr nae ghaqler nya nar, aqmeq. Haeq teumirnae haeq heupov maqnyir sheuq-awr nae ghaq baq-ir law hawrkhawf, Ardanqbae-eu deuvma 21-anr-aq, aqyawf-euq zaqyo yawbae ghaq, aqjeq laer kur-a, Irsaqmeqlar, khoer-aq shiqshaq-anr taf-eu ghaq, khoer pyaeq peuq-euq mae. Aqyawf-euq miqzaq nuima tsaq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer khawf nuikhanr shir-eu jeq, zawr shaq-eu jeq, aqyawf mrnya-awr nae, haeq heupov mar ngar dzaeq par shaq dzae ngar siq. Khoerghaq shiqshaq-anr taf-eu mirnae yapyaeq peuq-eu aer-eu, aerkhawf heughaq Miqyaer nae sarjax bif-eu ghaq, yalawrnaeq-eu aer-eu maqawq-eu. Haeq heugar tiqkawv lof gui ma, arlawq tiq nyiq smr, sanqbof dzawnymr-anr aqda dafle-euq laer ghae ngae, tser mr-eu jeq jav-eu lof-aer, aqdui-euq daefzir artiv gurler-eu laer ghae ngae, tser mr-eu jeq yamawr-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, haeq laer noeqtaq-awq de, nawq-anr tser mr-eu jeq keuvle ngae, ถ้ามีบททดสอบมาถึงชีวิต ให้รู้อย่างนี้ว่า พระเจ้ากำลังจะเลื่อนชั้น Nawq-anr tser mr-eu jeq keuvle taq-awr jav nar, Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer-anr jan-awr nae nawq-anr artiv bi gorler-eu laer ghae nga. Ngaq maeqnan aer cawsher de. Ngaq-anr keuvle-euq tser mr-eu jeq, ngar yamawr-eu yawshaq jeq, heu-aq yawdoer maqngeur-a. Ngar Miqyaer-anr ghoe-awr ghaqler nyani laejae ma. Aqjeq mirnae aernar, tser mr-eu jeq heu-aq, Miqyaer ngaq-anr aqda bi dafle-awr, artiv bi gorler-eu laer ghae nga. Nymrpov dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Arlawq, shaqdui dui-eu tser mr-eu jeq-anr tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, yawqjeq yawq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq. จงยำเกรงพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใด De, haegar mawrlar, Aqbyaqhaq dzeurlaf ngae-aq, khoerjeq heujeq-anr guv-eu mirnae mrlaeq-eu ghawqmya pov jav. Aerkhawf heupov-aq, Aqbyaqhaq khoerjeq heujeq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu nga. Guv-eu aer-eu heudawq-aq gaq-eu laer khawf aer nya de. Miqyaer-anr gaq dzaeq-eu, Aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef Irtsav-anr gaq-eu navmaqtser Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq nuikhanr geufmawf-eu navmaqtser Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geufmawf-eu mirnae, arlawq. Dawqdaq deuvma 1 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. Tiqpov siq, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. De teumirnae, yawqjeq yawq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq. Yawqghaq yawq-eu dawq-anr tersar narhaq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr Miqyaer-euq tersar narhaq-awq laer dzawgeuf ma, arlawq. Haeqgar ardanq bae-eu sanqbof deuvma 22 deuvzaq 3-anr nae gui ghae kar-eu tiq nyiq smr. Khoermirnae, Aqbyaqhaq uqshawq yawnaf-aer tur-awr, manq tanqlav-euq khavdaq bafdav-awr dov-ir-euq mae. Aqyawf naeq-aer aqyawf-euq kuirlaf nyiq ghaq hawr-eu, aqyawf-euq zaqyo Irtsav sheuq-awr, dzanpuiv-awr lawr-eu gar geuf-eu miqdzaq ceuq-awr nae, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu jawrduq khoertsanr le-euq mae. Khoernar, smq nan tiqnan-anr Aqbyaqhaq uqduq bafdir-awr hawghae ngae, jawrduq khoertsanr garmanr kaq-eu gar jav-eu yamawr-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq kuirlaf khoer nyiq ghaq-anr aernaeq-eu, Nawnyaf hawr-eu manq tanqlav heugar jawr tawq ya-awq. Ngar aqlizaq naeq-aer khoergar le-awr, nganyaf uqduq tanq-awr, khoernar, nawnyaf jawr-eu gar ghofle ma. De teumirnae, haeq Aqbyaqhaq aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav nyiq ghaq jir lar nga. Hawr manq tanqlav. Aerkhawf ni, Aqbyaqhaq nae aernaeq nga, Nawnyaf heugar jawr tawq ya de laer. Aqbyaqhaq heugar aertaq-euq yawkawr-aer laer aertaq, nyiqnaq nyiqnaq-aer maqjawr ni, pyaer pyaer cae cae maqjawr ni, yawkawr-aer garma smq nan garma can-awr nae, lekeuv-awr nae, Miqyaer toeqmaeq-eu gawqjawq-anr le-eu khoer, shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer, maqguv ni, maqnyi naq ni, Miqyaer aer-eu lof-aer le ghae-eu mae. Haeq arbar heubar, Aqbyaqhaq heupov-aq de, Miqyaer nuima taq-eu lof-aer mawrlar. Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur bifnaeq lef-eu khoer, pyaer pyaer cae cae nyiqnaq nyiqnaq-aer maqjawr-aq, aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae. Haeq heupov-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu lof-aer aqyawf, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq-eu gar mawrlar. Khoermirnae, haeq aqyawf-euq aqli nae miqdzaq bibaf-awr bipi-awr nae, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ler ngae, aqyawf-anr tafsaef-eu darkawq lafyaq baf-awr nae yale dav-euq nga laq. Haeq gawqjawq aqyawf tiqjawq mae de, Mawrliryaq gawqjawq heujawq. Aqbyaqhaq-eu zir dzeur-eu nar, nyiq tanrkhof dzeur ngae, Aqbyaqhaq iqnan nae sawrkhov lef nar, oeq tanrkhof oeq par khof jav ngae daef yaf. Khoertaf nar, aqyawf-euq aryamq dzeur-awr nae, aqyawf-euq aryamq dzeur-awr nae tiq tanrkhof dzeur ngae, sanqpaq Daqbir nae jawrduq heu tsanr zeur-awr nae, sanqpaq Sawrlaqmoq nae uqduq tanqnymr nymrma tsov-aq. Khoernar, Aqbyaqhaq-euq zir-anr nae nyiq tanrkhof dzeur ngae, gawqjawq heujawq-anr Sanqpaq Yeqsur irtsav lof-aer, irtsav miqdzaq pi-awr nae ledav-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq baf-awr le-awr nae, gawqjawq heujawq-anr aqyawf tiqjawq-anr aqyawf-euq daefzir lawrnaeq-euq mae. Aqyawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu mae. Heu jawrduq aqyawf tiqtsanr-a de, aryamq beugar nae maqngeur lawnmr-a. Teumirnae, Aqda Miqyaer toeqmaeq-a Aqbyaqhaq. Irtsav Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Teumirnae haeq micaer yur-awr, miqdzaq yur-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur yadaq-eu gar toeqmaeq-eu narsmr nga, arbar nga. Arbar heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu arbar nga. Ngeur lawnmr-aq, tsawrhaqzaq-euq arbar-aq arlawq dzeurlaf ngae-eu, aqpiq aqbawr-eu arbar, aqma aqda-euq arbar, Miqyaer taef-aer aqkar pyeuflar-eu arbar, maqkeuv lar-eu minav-aer panmaeq naeqlaf-eu nya. Aqmeq. Teumirnae haeq heu Miqyaer aqyawf-euq aqli lawrnaeq-eu arbar toeqmaeq-eu-aq, Aqbyaqhaq nae aqyawf-euq aqli Irtsav lawrnaeq-eu arbar teu mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr aqjox maeqnaeq laf laf. Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 28 tiq nyiq smr, mawrdo-anr saefnya-eu khawf, saflar-anr maqsaef nya-eu deuq-anr taqguv. Aerkhawf, mawrdo hawr-eu saflar-anr shiqbuir nuima-euq lafkhoer lavcawv nya-eu ghaq-anr guv-awq. Teumirnae iqnan tsawrhaqzaq kharngeur-eu jeq-anr guvluf-a, yawqjeq yawq-anr guvluf-a, Miqyaer-anr maqguv ni. Aqjeq mirnae Aqbyaqhaq-anr nuijan aqda laer kur-eu nga laer aernar, aqjeq-a laer, yawqjeq yawq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-awr nae, Miqyaer aer-eu lof-aer mrcaw-euq mirnae, Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aerluf la? Maqtsaq-eu aqgeu tiqjeq taqmr laer aerluf-eu la? Yawmuiq aqgeu tiqjeq mr laer khaerluf-eu la? Nawr jan-awr Miqyaer-anr gaq nar, yawqjeq yawq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrbyan ni laejae taef-a arlawq. Guv nar laeq-ir nya-eu mae laer aer sher. Aqbyaqhaq haw guv haw mae de. Guv-eu mirnae laeq-ir haw-eu mae. Aqjox-aer guv-awr nae laeq-ir haw la aernar, urlav, Gaqlaqdaer mirtsaq urlav meuq-anr nae lar ngae, dawrcoeni Kaqnaq mirtsaq-anr maqjawr le ni haeqba, Haqlav meuq-anr jawrler-aq. Haqlav laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer? Nyiq naq-eu laer aermawf-a. Nyiq naq-eu laer aermawf-a arlawq. Teumirnae, aerma aqyawf aqda-anr maqbyaerdzae peuq ni, aqyawf-euq mirkhanq-anr nae teunav nav-aer kaq gar maqoe dov peuq mirnae, guv-eu mirnae, arlawq laeq-ir mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer uqshoe aer ma. Neqger laer kur-eu Kaqnaq mirtsaq lafov ovsaq jawr-eu khoer maef-eu shuf-eu jeq keuvle-aq. Maef-eu shuf-eu jeq keuvle ngae Miqyaer-anr maqnarhaq ni, Irjirtuv mirkhanq-anr dzaq-eu dawr-eu jeq jav mae jer laer caevjawr-ir ngaq. Maqya dzaq maqya dawr-eu gar guv-eu mirnae, maef-awr shuf-eu jeq-anr guv-eu mirnae, heugar caevjawr-ir ngae, aqjeq pyeuflar-aq. Aqyawf sanqpaq Paqlanr guv-eu mirnae, Saqlar-aq aqyawf-euq miqzaq maqngeur, aqyawf-euq dmrma le laer aer-awr nae bi sheuqgeuf lawq mae. Miqyaer oe-awr nae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bibuq-ir naeqlawq maqngeur lawnmr-a. Haeq teumirnae, guv-eu mirnae parlaeq-ir aqjeq nga laer aernar, guv-eu mirnae maqnyir sheuq-eu mae. Zaq maqjawr le nya gar guv-eu mirnae, aqyawf taef-aer maqngeur-eu Saqlar khawf guv-eu mirnae, maqnyir sheuq-awr nae zaq jawrle nar yawmuiq nga, maqjawr le gar guv-eu mirnae, khoer baqdanae gardzaq garkawv dovlar-awr nae, haeq gardzaq garkawv khoerngae nan mr-euq khoer iqnan keuvni javluf-a siq de. Iqsaqlamq tsawrhaq maqnyir-euq zaq, Haqgaqlar-euq zaqyo, Irsaqmeqlar-euq jeuqdeuq uvdeuq Iqsaqlamq tsawrhaq. Teumirnae iqnan keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq-anr byae-awr guirdeuv deuvlar-awr, Kalizaq deuq-anr byae-awr Kalizaq deuq-anr guirdeuv deuvluf-eu jav-eu teu-aq, haeq khoer teu-euq baqdanae mae. Guv-awr nae maqnyir sheuq-eu baqdanae, khoertaef-aer maqngeur, Aqbirmaqlaev-anr khawf par myawf-a siq. Aqyawf-euq miqzaq Saqlar teu-aq, aqyawf-euq dmrma le laer. Aerkhawf, Aqbyaqhaq dzawgeuf nga arlawq. Heupov-aq, yawqpov yawq navmaqtser shaqdzaeq-eu tsermr-eu jeq pyeuf-eu khawf, Aqbyaqhaq dzawgeuf-awr nae aqyawf-euq zaq, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf lawrnaeq peuq-eu mae arlawq. Haeqgar Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 4 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, nuinanq nuiyu anr-awr Ya'we Miqyaer-anr guv-eu-aq, daef-eu jeq hawr-eu khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. Teumirnae Miqyaer-anr guv-eu heu-aq guv manr tsanr-a. Miqyaer-anr guv-eu baqda mirnae aqjeq-a jeq laer, daef-eu jeq, khanqsaer hawr-eu smrmuiq muiq-eu jeq za-eu mae laer aertaq. Teumirnae maqsiq ghawqmya ghaq Miqyaer-anr maqguv-eu mirnae yawshir, Miqyaer-anr maqjan-eu mirnae khanqsaer maqjav, Miqyaer-anr maqjan-eu mirnae shaqluf-eu law maqsiq arlawq. Teumirnae haeq heu-aq ghawqmya deuv jav de, Miqyaer-anr guv-eu teu aqjox-aer muiq-eu la, aqdui-anr Miqyaer guiqlanq aqjox bikeuv-eu la laer teumirnae, yawqjeq yawq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq laer aer sher. De teumirnae teu-aq dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq mae arlawq. Nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. De, shaqdui dui-eu tsermr-eu jeq-anr nae dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer lawr laer. Miqyaer zmq-eu tsawrhaq tsermr-eu jeq-anr yamawr mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr. yawqjeq yanr guv navmaqtser Miqyaer guv-awr nae Miqyaer khaer-euq lof-aer yawkawr-aer shaqdaef shaqnar anr nae mrcaw-awq arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, maqghov shaw nya-eu khawf Miqyaer-anr narhaq geuf-awq. แม้ไม่เข้าใจก็เชื่อฟังพระเจ้า Ghawqmya ghaq maqkawr caf-ir nar maqpawr caf-ir jeq bipyeuf-ir-a le. Maqkawr caf-ir mirnae maqjanr-a, aqjeq ghae bijanr naeqlaf nga. De, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqghov shawlar-eu jeq, or tser jeq yar jeq-anr yamawr mir-a. Aerlaw hawrkhawf, iqnan aqdui lawnmr-aq ghovshaw maqlawr arlawq. Dzeurlaf taq-awr nae dzawgeuf mirnae heu ngae yamq lafkhoer Aqbyaqhaq maqghov shaw nya. Miqyaer-eu, ngar nawq-anr maqkawr caf-ir nya laer, aqyawf nuima lafkhoer yawnoeq dur. Aerkhawf, pyaer-eu maqmawr lar-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 3 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Aqdui jan-eu mirnae mqmir-aq Miqyaer-euq dawq nae bae-euq mae laer ghovshaw-eu ma. Mirtsaq-euq nuinoeq-aq, ghovshaw-awr nae taef-aer jan-a. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq jan nar ghovshaw nya lar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae mirtsaqzaq hawr-eu Miqyaer-euq zaq heu mae beugar-eu. Mirtsaq-euq zaq aer sher. Ghovshaw-awr nae taef-aer jan-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq jan-awr nae ghovshaw-eu mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq teu ngae, aqyawf-euq zaq tiq ghaq taef ya lawrnaeq-eu laer-eu teu-aq maqghovshaw nya. Maqkawr caf-ir, maqkawr caf-ir, maqkawr caf-ir laer, tiq ghaq taef-a laer jawr laer siqnya-eu, gaq mae laer siqnya-eu, lawr laer aer-eu bo, jov-aer ngawq laer, khanqngeur jeq tor dur lawr yawqghaq yawq lawnmr-a. Aerkhawf Aqbyaqhaq tor maeq laq? Maqtor-aq arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq maqghovshaw nya-eu khawf Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu mae. Narhaq-eu hawr narhaq geuf-eu durler mae laq? Aq, maqdurler-a. Aqjox maqdurler-aq? Narhaq-eu nar, คือแค่การฟังอะ Narhaq geuf-eu nar คือการเชื่อฟัง Nar เชื่อฟัง aernar, aqjeq aermawf-aq, yagaq-eu lof-aer mrcaw-eu, gaqlar-eu lof-aer mrcaw-eu cantae ghae-eu de, ghawqmya ghaq narhaq luf mae. Aerkhawf narhaq geuf-eu tsawrhaq yawcuiv-a. Hae, Aqbyaqhaq narhaq-eu taef-aer maqngeur-eu, narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, jan-eu mirnae, arlawq lawq-aer ghovshaw lar mae. Arlawq, maqghovshaw nya-eu khawf aqyawf jan-euq mae. Teumirnae aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Arlawq, aergar tiqkawv lof-aer gui ma. De, Ardanqbae sanqbof deuvma 22 deuvzaq 6-awr nae, de, Khoernar, Aqbyaqhaq dzanpuiv-awr lawr-eu gar geuf-eu miqdzaq baflaf-awr, aqyawf-euq zaqyo Irtsav-anr bafdav naeq-awr, aqyawf-euq aqlaf-anr-aq, miqdzaq miqgeur keuq-awr, micaer jirbav yur-awr nae, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer le ghae-euq mae. Khoerngae, Irtsav aqyawf-euq aqda Aqbyaqhaq-anr aer-eu, Ngaq da-or. Khoerngae, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq zaqyo-or, ngar heugar jawr ma. Khoernar, Irtsav narhaq-eu, Hae, miqdzaq miqgeur hawr-eu miqdzaq-eu jav-eu khawf, dzanpuiv-awr lawrnaeq-eu gharduq, yawrzaq aqgeu gar jawr-eu la? Khoerngae, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq zaqyo-or, Miqyaer aqyawf-euq gharduq dzanpuiv-awr lawrnaeq-eu yawrzaq laeqhmq taef-a. Khoernar, aqyawfnyaf dazaq-aer tiqkawv lof-aer le ghae-euq mae. De teumirnae garpaer leluf ngae, Irtsav nae Aqbyaqhaq-anr narhaq nga, Aqda-or, hae miqdzaq khawf yurluf, micaer khawf yurluf, miqdzaq aerma khawf keuqluf-eu, aerkhawf laeq lawr-eu laer ghae-eu yawrzaq aqgeu-a laer. Hae, Aqbyaqhaq zanqler taef-a lawq. Aqli-or, aqjox-aer khofnaeq paq nga laer aqyawf nuima lafkhoer guirdeuv deuv dur-a lawq. Aerkhawf Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, jan-eu lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu teu, aqyawf aqli-euq danzar yawr Miqyaer laeqhmq taef-a laer taef maqngeur. Tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu Miqyaer-euq yawrzaq, Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef-a laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Maeqhu par par gui ghae ma. Aqnyaf dazaq Miqyaer nae aernaeq-euq jawrduq khoertsanr lekeuv ngae, Aqbyaqhaq khoergar lawrduq tsov-awr, miqdzaq geudav-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq zaqyo Irtsav-anr paf cuf-awr, lawrduq-euq khoertav geu taq-euq miqdzaq-euq khoertav bafdav-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqlaf cawqja-awr, micaer jirbav gheudov-awr, aqyawf-euq zaqyo-anr saef-eu laer ghae-euq mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer mq-euq khoertav nae aqyawf-anr kur-eu, Aqbyaqhaq-or, Aqbyaqhaq-or. Khoerngae, Aqbyaqhaq aer-eu, Ngar heugar jawr ma. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Nawr aqlizaq-anr nawq-euq aqlaf taq toeqciv. Aqyawf-anr lavtanq lavnar paq-aer tiqjeq-iq taqjanr. Nawr Miqyaer-anr guv-eu nga laer nymq-mr ngar yasiq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, ngaq-anr maqbif-aer cirkhof maqkhof-aq. Aqbyaqhaq maqghovshaw jir nya, maqghovshaw jir nya-eu law hawrkhawf ni-euq, Miqyaer aer-eu gar narhaq geuf-awr nae mrcaw-euq mae, cantae-euq mae arlawq. Hae, aqjeq laer maqghovshaw nya aernar, ghoer Miqyaer saef-eu laer mar aqjeq ghae bif-euq nga teu laer, arlawq. Miqyaer-aq daef-eu jeq bif-eu ghaq maqngeur laq, saef-eu ghaq aqjox par pyeuf-eu aer-eu nga laer, maqkawr caq-ir, maqkawr caq-ir, maqkawr caq-ir. Aqjox sharnoeq-eu tsaqlar heu laer, miqzaq-anr aqjox aernaeq-eu, kuirlaf zaqkhav-anr aqjox-aer ja shaw naeq-eu, Irtsav-anr aqjox aernaeq-eu, Aqda-or, nawr ngaq-anr maqgaq le lawq laer aerlar nar, nawr ngaq-anr gaq mae laer dur-eu. Ngaqli-anr saef-eu laer maqciq mawq haw-aq. Aerkhawf aqyawf Aqbyaqhaq maqgaq-eu maqngeur gar nae, tsawv saef-eu laer micaer ya ciq mawf-eu ya baf mawf-eu aer-eu khoer-aq, maqkawr caq-ir, maqkawr caq-ir, maqkawr caq-ir. Aqjox ngaeq-eu tsaqlar, aqjox janaeq-eu tsaqlar laer irkanr ghofle ngae, oeq ghaq le-euq zaqkhav nyiq ghaq hawr-eu Irtsav hawr-eu Aqbyaqhaq le smr ghaq taef-aer ghofle-awr nae, laeq saqlar, aqli aqlaeq laer narhaq lar nar aqjox-aer khofnaeq-eu noeq ngae maqdov-a. Aqjox ya ngaeq-eu, aqjox-aer ya ja shaw naeq-eu, aqtirbav ya nga-iq, arlawq, zanqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlaw hawrkhawf haeq heu mae de. Miqyaer nawq-anr aertaq-eu jeq-anr narhaq geuf-awq. Jan-awr nae kuirtof ciqghae-awq. Jan-eu lafkhoer Aqbyaqhaq kuirtof ciqghae-eu mae, mrcaw-euq mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 17 hawr-eu 19 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr tsermr hawngae, aqyawf-euq zaqyo Irtsav lawrnaeq-euq mae. Sarjax za-euq tiq ghaq, yawqha-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf lawrnaeq-eu laer ghae-euq mae. Miqyaer tsawrhaq-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar nya mae laer aqyawf noeqjir-euq mae. Noeqjir-euq mae. Aqjeq keuvle khawf aqngeur-iq Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Miqyaer janrnya mae. Haeq ngar shir-euq lof-aer dur-eu gar tiq yar khof khawvlar-eu gar jawrle-euq Irtsav heu, aqyawf-anr tsawv saef nar khawf aqyawf bi ghofdaef lar nya taef-a. Noeqjir-euq mae. Jan ma laer noeqjir-awq. Jan ma laer noeqjir-awq. Khoerjeq jan ma laer noeqjir-awq laer nawq-euq arcar paw jawrghaq-anr aernaeq sher. Nawr-aq jan mae. Aerkhawf nawq-euq arcar paw jawrghaq aqjox maqsiq nga le taq. Maqkawr caf-aer khawf jan-awq laer sher. Maqkawr caf-aer khawf jan-awr nae mrcaw ghae-awq. Ok, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq ir ma de. Tsermr-eu shaqdui dui-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq aqdui mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการจัดเตรียม Haeq gar tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq zaqyo-or, Miqyaer aqyawf-euq gharduq dzanpuiv-awr lawrnaeq-eu yawrzaq laeqhmq taef-a. Miqyaer nawq-anr mr-awq laer khaer-eu jeq nawr bimr nyani, nawr mawf-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf mae. Daeq teumirnae, Miqyaer nawq-anr khaer nar maqmr-aer taqghae, maqmr nya nya laer taq-aer, maqmr nya nya laer aer-eu teu-aq, nuinanq nuiyu maqngeur-a, nuima huiq-eu jeq pyeuf-a. Aqjeq mirnae nuima huiq-eu la? Yawqhar yawqha dawqpae taq-eu mirnae lawr. Aqmeq. Aerkhawf uqshoe davlar-awr nae Pirlirpiv duima 4 deuvzaq 13 aer-eu lof-aer ya aer-a, aqjox ya aer-a laer, ngaq-anr ghaq biflaf-eu Kali-anr ghoe-awr ngar, Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur ghoe nar, Miqyaer nae mr-awq laer aer-eu jeq yawqjeq navluf mrnya ma. Mrnya mae. Daef teumirnae Miqyaer laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 22 deuvzaq 13-anr nae gui ka ghae ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqbyaqhaq uqduq bafdir-awr hawghae ngae, yawr aqbuq tiq mawr uqcoer nyiq coer luf aqgan bawduv-awr tanqngeuq taq-awr jawr-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq yawr aqbuq khoermawr nyaeflaf-ir-awr, aqyawf-euq zaqyo-euq danzar zanpuiv-awr lawr-eu jeq Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq jawrduq khoertsanr-anr Ya've Miqyaer yir le laer myanr-euq mae. Iqnan keuvni aqcawq Ya've Miqyaer-euq gawqjawq-anr laeqhmq naeqlaf taef-a laer dawqdaq daq-eu mae. Daef teumirnae, hae, Aqbyaqhaq micaer bafdir-awr nae aqyawf-euq aqli tsawv saef-eu laer ghae ngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aernar, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-a de. Miqyaer aqyawf ghaq laer aermawf nga. Oedov-awr nae taqtsawv, taqlav tanq taqlav nar aernaeq maqya tsawv-aq. Narhaw ghae ngae tiqjawr, narkhan paw haw ghae ngae tiqjawr, yawr tiq mawr bawduv-anr tanqngeuq taq-awr nae jawr-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr jaqmyawf maqmyawf-a, Miqyaer nawq-anr maershuir maqshuir-a. Miqyaer-aq, aqdui-anr maershuir shuir-eu Miqyaer maqngeur-a laer sher. Aqdui mawf-eu jeq aqyawf laeqhmq naeqlaf mae. Aqmeq. Teumirnae, Ya've Yirle laer aernar, laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer laer aer-eu mae arlawq. Zawr muiq-eu tsawrmyanr mae, Ya've Yirle laer aer sher. Miqyaer-aq, ngar mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer mae. Hae, arlawq, Miqyaer irtsav maqbi lawrni, irtsav-euq danzar yawr laeqhmq taq-awr nae bi lawr-euq mae. Hae heu-aq, ngar sharnoeq ngae, ngaqli nyiq ghaq jawr-eu maqlawr naeq peuq nya. Aerkhawf, ngaqli maqya lawr-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur lawrdanq-euq mae. Aqmeq. De, aerkhawf Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqli tiq ghaq taef khawf lawr peuq-eu khoer-aq, Aqda Miqyaer nuima toeqmaeq naeqlaf. Aqda Miqyaer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf aqdui-euq gharduq bidaef le-euq Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir laeq-eu mae. De, hae Ya've Yirle laer aer ngae laeqhmq naeqlaf-eu teu aqgar laeqhmq naeqlaf, aqgar laeqhmq naeqlaf la aernar, Miqyaer aqdui-anr jawr laer aer-awr nae bijawr-eu gar laeqhmq naeqlaf mae. Nawr Miqyaer jawr laer aer-euq gar jawrluf ma laq? Nawr Miqyaer nae jawr laer aer-eu gar jawrluf nar, Miqyaer maqlaeqhmq naeq-aer, maqzanq naeq-aer, maqcawba naeq-aer maqghae-a. De teumirnae, de nawr jawr paq-aer ghae gar Miqyaer jawr laer aer-eu gar jawr nar, Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae. Aqmyan laeqhmq naeqlaf la aernar, Miqyaer-euq aryamq tsaqlar ngae. Aqdui-euq aryamq-anr laq? Aqdui geufmawf ngae laq? Maqngeur-a de, aqdui-euq aryamq-anr maqngeur-a de, Miqyaer-euq aryamq-anr. Teumirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu aryamq-anr yadawq-a. Aqjox-aer bifnaeq laf-eu la aernar, tiqpov tirpov maqdur le-a. Tiqghaq tirghaq maqdur le-a. Miqyaer tiqghaq tirghaq kur-eu maqdur le-a. Miqyaer tiqghaq tirghaq cawq bi povmawr-eu maqdur le-a. Miqyaer gar mrduq maqdur le-a. Aerkhawf maqdur ler nga laer-aq, Miqyaer-aq aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf pov aqyawf laeqhmq naeqlaf-eu, cawba naeqlaf-eu Miqyaer mae. Aqsurghaq-anr laeqhmq naeqlaf aernar, aqyawf-anr jan-awr nae ghoe coer-eu tsawrhaq-anr laeqhmq naeq-eu mae. Aqmeq. Nawr Miqyaer-anr jan ma laq? Nawr Miqyaer-anr ghoe ma laq? Mar-ir nawq-eu gharduq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mir-a. Aqmeq. Arsaq saq-eu dawq aqjeq ghae-eu zanq naeqlaf la, laeqhmq naeqlaf la aernar, uqdzan dzanlar-eu maqjeq la aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni laeqhmq naeqlaf mae. Aqmeq. Aermawf-aq Miqyaer-anr bi jaceuq-eu laer, Miqyaer yawmuiq nga laer sarkir bi kamq-eu laer. De teumirnae, nawr yawmuiq jeq za Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-eu, nawq gharduq laeqhmq naeqlaf-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar nar maqjir-a siq. Miqyaer maqjaceuq-eu, Miqyaer-euq yawmuiq nga laer sarkir maqkamq nar maqjir-a siq. Teumirnae, Miqyaer aqjeq ghae-eu laeqhmq naeqlaf la aernar, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov larni Miqyaer laeqhmq naeqlaf-eu mae. Heu aqjeq-anr toeqmaeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mae de. Uqshoe aer-eu lof-aer, yawr heumawr-aq, irtsav-euq gharduq shirdan-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer-euq Zaqyo, aqdui-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq khoertav yashir danle-eu gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, gawqjawq aqyawf tiqjawq-anr pyeuflar-aq, aryamq beugar nae maqngeur lawnmr ma. Khoergar, irtsav lawrcaeq yawrzaq lawr-aq, aqdui mawrdo aqdui-euq daefzir ya lawrcaeq, Sanqpaq Yeqsur ya lawr dan-aq, aqgeu gar la aernar, Morliya gawqjawq-anr, arlawq, Gawrlav Gawrda gawqjawq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo ya lawrnaeq-euq mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, shaqdui dui-eu tsermr-eu jeq, dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq jeq nga laer aernar, Miqyaer-euq tersar narhaq geufmanr tsanr-eu mae laer aer sher. Miqyaer-euq tersar narhaq geufmanr tsanr-eu mae. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr, ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae. Yawr, yawrbo yawsanr narhaq. Ngar Irsaqleqlav mirkhanq-anr nyiq pov byanni ir ma arlawq. Nar tiqpov, tiqpov ircuf, ircuf lawrgawv dawqpae yawr baqma or ghawqmyani, ghawqmya yamawr jawr-a. Nar, narhaq le teu tiqghaq-euq taef mae laf aernar, tiqghaq-eu taef maqngeur-a laer-a. Or, tiqghaq-eu taef maqngeur mar-aer, aqgeu mawr aqsurghaq-eu laer aqjox siqlar la laer. Nar, heugar haw haw aer-a. Nar tiqkhaeq haw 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 jawr nar, tiqkhaeq bidawr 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 nar, heugar yawrbo zaq khoerdeuq oeq ghaq ngaq ghaq law hawr ngaq khoer. Khoerdeuq aqyawfmaf gur mae laer gur, laer gur. Nar, yawr khoerdeuq lawr, aqyawf ghaq aqyawf maeqnan cantae ir shawq-aq. Nar, heugar ngamaf nae ir-eu tiqghaq gur-aq. Laer gur tiqghaq maqcan tae, tiqmawr-aer maqcan tae naeq-a. Arlawq, aerma, heugar nae byacaevni mawrlar, yawr teudeuq-aq, aqyawfmaf-anr bo yawsanr cantae ir nga laer. Awr, kharngeur jeq gur-eu khoer laer aqsurghaq khawf gur nya nga khoer-aq. Aerkhawf aqyawfmaf siqnya nga de yawr deuq, aqyawfmaf-euq yawsanr-euq tersar aqgeu hmq-a laer nar maqngeur deuq gur-ir nar maqcan tae-a. Teulof durni, Miqyaer-euq tsawrhaq nar Miqyaer-euq tersar narhaq ma nae. Aqmeq. Miqyaer jawrnan ngae nav uqduq tanqnymr lar-awq laer kurluf-eu mirnae, aqduimaf deuq aqyawf tersar narhaq-awr nae, jawrnan ngae nav uqduq tanqnymr lafkhoer jawrluf ma. Aqmeq. Aerkhawf ni, jawrnan ngae nav uqduq tanqnymr maqjawr-eu tsawrhaq deuq-aq maqsiq-a. Aqjeq maqsiq nga khoer-aq, khaqyaer jeq nga arlawq. Bar khar kur-eu gar, tersar kharngeur gar cantae shaw mae. Aerkhawf aqdui-aq Miqyaer-euq zaq mirnae Miqyaer-euq tersar-anr cantae ma. Aqmeq. De khoerjeq jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr-anr jawr-eu tsaq mae laer sher. Miqyaer-euq tersar-anr narhaq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq tersar narhaq geufmanr tsanr-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 22 deuvzaq 15-anr nae gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Khoernar, Ya'we Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer mq-eu khoertav nae Aqbyaqhaq-anr nyiq pov tiqpov kur-awr, heulof-aer aer-eu mae. Ngar Ya'we Miqyaer ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr heulof-aer kamq-eu lafkhoer aer-eu ma. Nawr zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu nawq-euq zaqyo ngaq-anr maqbif-aer cirkhof maqkhof-eu mirnae, yawduq bawni ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khawf, mqtav-euq aqguir hawr-eu iqmalavshav-euq lawdzer jav-eu khar shuif myaq-eu lof-aer, ngar yawkhav-aer bimyaq bibae lar ma. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-eu meuq-eu lanrkhaeq za taef-a. Teumirnae Miqyaer aer-eu-aq, Aqbyaqhaq-or, nawr ngaq-anr gaq-awr, ngaq-anr guv-awr, ngaq-anr jan-awr, ngaq aerdawq narhaq geuf-eu mirnae, ngar nawq-euq zaqdeuq bimyaq bibae lar-awr, bijeuq bi ov lar ma de, ghaq bi khav lar-awr nae, hae aqcawq-eu meuq-eu lanrkhaeq aernar, aqcawq-eu meuq bi deuv geuf ma laer aermawf-eu, bi ghaqler ma, ghaq bi khav lar ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae hae Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq narhaq-eu khoer-aq, narhaq geuf-eu khoer-aq, narhaq geuf manr tsanr mae. Arlawq, maeqhu paw par guir ghae ma. Khoeruqtaf, ngaq-euq tersar-anr narhaq geuf-eu mirnae, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Khoernar, Aqbyaqhaq aqyawf-euq kuirlaf jawr-eu gar ghoqka le-awr, aqyawfmaf sawf tur-awr, khoergar nae Beqlar Sheqba-anr tiqkawv lof-aer ghof-ir-awr, Aqbyaqhaq Beqlar Sheqba-anr jawr-euq mae. Khoer-aq, 3 nan can-eu garma kaq gar arlawq. Beqlar Sheqba aernar, lafov dzerdzaq-anr jav nga arlawq. Nar teu Mawrliryav teu-aq, ghanrcae jav arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-eu dawqpae arlawq. Teumirnae, hae, Miqyaer Aqbyaqhaq narhaq geuf gar nuikhanr shir duidui-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq geuf gar Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq tersar bi narhaq geuf mawf-eu mae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov paq-aer sher. Miqyaer-euq tersar narhaq geuf manr tsanr-eu mae arlawq. De teumirnae, hae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu lof-aer mrbyan mae de. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-aq, nawq-euq tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma laer aer-eu lof-aer, iqnan Kalizaq taef-aer maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer maqngeur, Muslim teudeuq jir Aqbyaqhaq teu-aq, aqyawfmaf-euq aqda yawdzanr le laer-a. Nar aqyawfmaf nae noeq ngae-aq, khoergar Aqbyaqhaq nae lawrnaeq-eu laer ghae-eu khoer-aq, Irtsav maqngeur, Irsaqmeqlar laer aer nga. Irtsav Irsaqmeqlar aqgeu ghaq la laer aqjox aer law hawrkhawf, aer banq law hawrkhawf ni, Aqbyaqhaq-anr-aq noeqpoeq mae laq? Noeqmuiq mae-iq. Teumirnae Aqbyaqhaq-anr yawzeu baw-eu Aqbyaqhaq-euq zaq laer aer-eu tsawrjeuq-aq, tsawrjeuq jeuqma aqdir pyeuflar-euq mae. Arlawq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr nawq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu lof-aer, arlawq, guiqlanq laer aernar laqkhaq caer-eu jeq, aqyawf nuisar za-awr zirbaw zirza-awr nae, arlawq, aqyawf khoertav guiqlanq keuvle duidui mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr par aernaeq-eu, nawq-anr tsawrmyanr bidov ma laer aer-eu lof-aer, hae Aqbyaqhaq-euq tsawrmyanr-aq, mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr dov dzaeqdzaeq-eu tiqmyanr mae de. Sanqpaq Yeqsur nae teq le nar, aqdov dzaeqdzaeq-eu tiqmyanr laer khawf aernya mae. Arlawq, nawq-euq baqdanae aqcawq guiqlanq biza ma. Teumirnae aqduimaf khawf aqcawq pyeuf-eu le. Aerlaw hawrkhawf, aqyawf-euq baqdanae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq za le. Aqmeq. Teumirnae nawr jir Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, nawq-euq baqdanae aqcawq guiqlanq za mae de. Ngaq jeq tiqjeq, aqjeq laer, nawq-euq baqdanae mirtsaq-euq tsawrjeuq dawqtawvluf guiqlanq biza ma de. Teumirnae khoerjeq hae, Irsaqleqlav tsawrhaq teu mirtsaq khoernav nae tsawrganr anr dzaeqdzaeq-eu smq bymr nae tiqbymr nga jeq. รางวัล Nobel Prize-eu arlawq, smq bymr nae tiqbymr-aq, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq Irsaqleqlav tsawrhaq mae laer aer nga aqcawq arlawq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr sarjax aqjeq dzaqtaq-eu nar, haeq heudawq-anr taqngaer de. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 tiq kawv lof-aer deuvma 1 nyiq smr, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Heudawq de, Heqlaqsar dawq-anr nae ya aer nar aqjeq laer aermawf la laer aernar, Miqyaer mrma laer sarjax-eu jeq dzaqtaq-eu jeq, maqmr-eu tiqjeq maqjav, maqmr byan nya-eu tiqjeq maqjav laer aermawf-a. Aermawf-aq, Miqyaer-aq aqyawf mrma laer aer-eu jeq mrbyan Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer nae aertaq-euq dawq-aq Miqyaer mrbyan mae. Nawr Miqyaer-euq sarjax aqgeu tiqdawq-anr armyav dawq nyaeftaeq taq le. Zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Miqyaer bipyeuf lar mae, bibyan lar mae. Shaqdui dui-eu tser mr-eu jeq การทดสอบที่ยากที่สุด aer-eu khoer, dzawgeuf-eu ngaq jeq yawkawr kawr ya aer nar, aqjir jeq laer law laer tiq ardanqbae jeq aqjeq laer. Nyiq jeq tiqjeq lawr. Smr jeq tiqjeq lawr. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq. Ngaq jeq tiqjeq. Aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tersar narhaq geufmanr sanr-eu mae. Myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqmof lafkhoer guiqlanq tiqpov shar ma. Or, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawr-aq daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-awr nae, ngaq ha ardar bidaf ler mawf, artiv bigor ler mawf-eu mirnae, ngaq ha-euq daefzir-anr nae yawmuiq jeq bidov lar mawf-eu mirnae, nawr ngaq ha-anr tser mr-eu nga laer iqnan ngaq ha dzawgeuf-eu ma. Teumirnae, ngaq ha naef saqdaq maqngeur nar, mirtsaq maqngeur nar, shiqshaq murjur jur lar-eu jeq-anr ghaqler-eu taef-aer maqngeur-eu, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer nawr tser mr-eu gar, nawq-anr gaq-eu jeq bidov lar-eu, nawq-anr jan-eu jeq bidov lar-eu, nawq-euq dawq narhaq geuf-eu jeq bidov lar-eu laer ngaq ha-anr tser mr-eu gar, ngaq ha Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf-awr nae, nawq-euq tersar narhaq geuf-eu tsawrhaq, nawq-anr jancoer-eu tsawrhaq, nawq-anr ghoecoer-eu tsawrhaq, maqghov shawrlar-eu lawr hawkhawf, nawq-anr taqcoer-eu tsawrhaq pyeuflarni nawr cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae tser mr-eu jeq-anr yamawr luf law nar, nawr dawqpae jawr, nawr gaq ma, nawr cawba ma laer bisiq nya-awq. Maqngeur nar, tiqghaq navnav murjur jur-eu jeq-anr yamawr luf law nar, nawq-anr ghoe-awr Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr ghoe-awr nae bi ghaqler nya lawq laer nawq-anr tanqshar ma. Or, jawrsar maqdov gar nawr-aq Yahweh Raqfaq maeq nargawr bi taqler-eu Miqyaer, teq-awr nymr nya, mawf nya, maqjav nya laer noeqshaq-eu guv-eu tsawrhaq deuq gharduq nawr-aq Yahweh Yireh mae, laeqhmq lavsav naeqlaf-eu Miqyaer. Nuima maqmuiq maqsar, nuima cawv, nuima nar, nuima baw-eu, nuima maqsar-eu tsawrhaq gharduq nawr-aq Yahweh Shalom mae, nuisar bif-eu Sanqpaq Miqyaer. Tiqghaq navnav saflar paw guirdeuv yadeuv luf khoerjeq, heu khoerpaw heu paw khoerjeq-eu jeq yadeuv luf nar, nawr-aq Yahweh Nissi mae. Ngaq ha-euq parloq parlaer guirhuq huiq-awr, guirhuq huiq-awr nae bideuv ghaq-eu Miqyaer. Teumirnae, Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr muiq-eu Miqyaer pyeufnaeq-awr nae nawr-aq muiq-eu Miqyaer nga laer bimawr duq-awq. Tser mr-eu jeq-anr bidaq nya lawq. Tser mr-eu jeq yamawr ngae, nawq-euq tersar narhaq geuf-awr nae nawq-anr bi jan coer, nawq-anr bi ghoe nya lawq. Yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeqni coer-ov ni cawqcawq-eu jeq bijav lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.